Pini Matijong niphai 23 adap porphai 8 apor pen pangcheng ponsi akehai Madhuram Lekthe Karbi Anglong Autonomous Council EM ahin pen donri ingpu ponsi Tirikam Amei ameiphu Raju Terang pen lama kangthur ajaimek dengponlo. Lapen hithi kulat kangpu, klirudap ahongjai kangpu lapen chek artu ahongjai ingpu pondet pen aphi puthot prekjam kapathu kachepate angdeng dengponthulo. Lasonsi Bathali ke-ap, Sansuri kachevung, Kengdongdang kekat, Thongnokbe kekat laheihui henlo. Lapen bong-oi alun, bor-et alun, hanribong alun laheihui kelun kachepate tame padoponlo. Adunthu pinungve porphai 7 apor aphi karlitang Bali Hanse lapen karlitang Mensing Singnar lun kan amalin ingpu ponpo. Lapen adunthu porphai 8 apor ahut puthot karlitang Vaisong Terang lapen karlitang Madhop Rongpi lapen karlitang Riso Timung Chikimo amen pen lun kan amalin ingpu ponthupo. Lapen pini labangso ajaimek along chek artu rong kethe along kadokave rong 8 arat atum pen tirim sitame chethokpon. Lapen puthot Tirikam Amei ameiphu Raju Terang pen Langpher ahavar arat aphan labangso Seratalin karcho katalon pon along nangchetongdun pen aliracham nangpidunpo pu ningthe ponsi kachiningri padopon. Volongkom Aji pen Raju Kathar report, KAT News. Itum pini kechengsi chek artu labangso Seratalin katalon pon kechengsi arni lo. Lasi kechengsi ajaimek adap aphrang baji 8 apor ilitum kachinghon nei Langpher MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Sir Madhuram Lekthe pensi ilitum mana ladak la donri abangke nangpon. Donri ingpu-ikdet pen aphi nelitum lama ingthur pon iklo. Labangso lama kangthur pon labangke nelitum chek artu Seratalin katalon pon labangso committee lapen Klirak Club. La hini si birat pet ajoine masi pini nelitum la Klirak Club lapen chek artu committee pensi nelitum lama abangke ingthur pon iklo. Lama ingthur pon ikdet pen aphi kaprek kaprek ajaimek dothuilang labangke hithi kangpu pulo, hithi kulat kangpu, la hithi kulat pon, hithi kulat kangpu pon labangke ilitum Bopahon Joroso market along president akhai Saphe Terang lapen kongchunbang akhai Joyce Khanna, alanglitum pensi hithi kulat abangke ingpu pon iklo. Lasonsi kaprek kaprek ajaimek dothulang labangke ako klidap ahongjai kangpu. Klidap hai ahongjai kangpu pon labangke Sir Dilip Rongpi alangli pensi la klidap ahongjai abangke ingpu pon iklo. Ladet pen aphi ako la klidap ahongjai ingpu pondet pen aphi chek artu ahongjai patadai nelitum isi pon do. Labang longni ahongjai dokok ajoine masi chek artu ahongjai along ako nelitum kachopha pon Education Board Chairman Elementary Langsomepi akhai Koyasing Teron alangli aphansi ako nelitum ta labangso chek artu ahongjai along abangke kangpu pon iklo. Ladet aphi non abangke klidap ahongjai ingpu pondet pen aphi akhai Dilip Rongpi ingpu pondet pen aphi nelitum ta kaprek kaprek item do, khela dhula mate la chepate angkung mo labangke Thongnokbe kekat, Sansuri kachevung, lapuson sita mane kabaddi khela tangho, mate vo pacharchu tangho, lasonsi kaprek kaprek item nelitum arjan kihi tangho, lapen chesik chesik pin pen lamthe kejai tangho, lasonsi kaprek kaprek item nelitum dak kethik pon do, non labang pathu ponpo, mate non alomso aphi pen la klidap ahongjai along kepatir pipon, klidap club president lapen secretary atum ahin pensi labangke chepatir piponpo. Lapen non dak la chek artu ahongjai along abangke lalo, je dak boret alun, lason seta mane han dibong alun, ho, lasonsi kaprek kaprek item amokha non dak si pati ponpo. Pini la ajaimek amokha ke la-anchot lo, lapen non terim, oh, non kedam, non hejong lang la nelitum ata gaon lo mate la rong nerkep adonphu, bangphu bangphi atum si dak non hejong terim abangke chingduk pon. Lapen piningve la baji 7 apor abangke Lunkan Amalin kami dak pon. Laso Lunkan Amalin ingpu pondet pen aphi abangke piningve nelitum kachopha pon a-singer ta do, Lunsiphu, Lunsiphi ta do. Labangke Christine Teron lo, lason seta mane Paising Lekthe, lapen artist abangke Kiron Ingtipi lapen Malin Ingtipi atum aphan si nelitum chopha pon. Lapen aseng group atum aphan nelitum chopha pon. Lasi isi rat aphan kachiningri kangtung lapu je kadokave la okol adorso puchot kali, uple puchot kali lo, omokro la jitu la hall langther, kadokave la hall langther rat aphan ta neli Sertalin Karcho pu labangso amei isi kachiningri kangtung abang lalo, je kadokave ta piningve la Lunkan Amalin ingpudet pen ason ason jitu la kelun kekan punon mate la Lunsiphu, Lunsiphi atum kelunji along abang kadokave ta nangchetongdun pen alir along nangchetongdun.